Pesaing sané kaon pantaraning hotél majanten patut kapikayunin, sangkaning ijin pawangunan hotél dangan ngamedalang, ngawinang akéh pisan hotél ring Kabupatén Badung. Sakadi punika kabaosang Presiden Direktur Global X Hospitality Expert Yoga Suara. Suara maosang kamar hotél sané kaadol murah wantah sangkaning kawijakan sané wénten. Pikobet pariwisata Bali wantah sangkaning pawangunan pariwisata kaulengang ring Kabupatén Badung. Pawangunan hotél sané anyar wiadin ijin ipun kamedalang sadurung kaselehin pamekas pantaraning akéh kamar sareng wisatawan sané wénten. Silih tunggil pamargi sané prasida kalaksanayang pamréntah, pamekas Pamréntah Kabupatén Badung wantah ngandegang ijin pawangunan hotél sané anyar nyantosang kawéntenan seseleh majeng kawéntenan kamar ipun sané kaadungang sareng wisatawan sané wénten. Napi malih Kabupatén Badung pinaka barométer pariwisata Bali, siosan ring Kota Denpasar, Gianyar wiadin Tabanan. Yoga Iswara ngwewehin pikobet indik perang tarif wantah pikobet saking dumun sané durung manggihin pamargi kantos mangkin. Dengan terjadinya konsentrasi di daerah Kabupaten Badung, ini menyebabkan carrying kapasitas kita tentunya melebihi daripada demand. Ya, ini adalah masalah yang klasik dan ini adalah masalah utama kita. Tanpa adanya kajian yang tepat untuk bisa mengetahui bahwa izin itu dikeluarkan karena kita masih kekurangan kamar, nah, masalah ini tidak akan pernah bisa kita selesaikan. Jadi solusinya, Badung harus berani untuk menghentikan sementara pemberian izin. Nah, jadi tanda garis bawah adalah sementara. Sampai Badung bisa memberikan kajian yang memang menyatakan bahwa izin itu layak diberikan. Pariwisata mangda nénten kaulengang ring silih tunggil kabupatén kémanten, nanging sapunapi mangda prasida imbang ring samian wewidangan ring Bali. Adi Setiawan, Bali TV.